Tiang mataken nika Jik Dewa, kelahiran Soma Paing Uku Langkir, napi cocokne nika? Inggih rahajeng semeton, dumugi kenak rahayu bagia, sukses ring segala bidang sinareng sami. Inggih, Soma Paing Uku Langkir. Nggih. Nganutin warna soca sane becik punika ring paweton Soma Paing Uku Langkir nika wenten hitam, merah, dan putih. Nah, tridatu punika warnane nggih, malih pisan Jik Dewa matur sane becik punika Soma Paing Uku Langkir nika wenten hitam, merah, dan putih kenten. Ring dija rauhne ados warna nika becik ring paweton Soma Paing Uku Langkir, Jik? Inggih, sane mangkin jagi uningayang Jik Dewa. Ring Soma punika semeton, Soma punika uripne pat, dewatane Wisnu, linggihne ring utara, simbolne punika taksu kenten. Nah, niki sane metuang soca mawarna ireng utawi hitam ring paweton semeton riantukan busanan Sang Hyang Wisnu punika sarwa ireng. Sampun kenten ring painge punika, paing uripne sembilan, dewatane Brahma, linggihne ring bedelod, simbolne punika kewibawaan. Nah, niki sane metuang soca mawarna merah kenten. Bang punika. Sampun kenten ring langkir punika uripne lima, dewatane Iswara, simbolne wenten tiga. Punika simbol kawitan, pangastawa widi, lan kadarman kenten. Niki linggihne ring bedangin kenten. Nah, niki sane metuang soca mawarna putih punika ring paweton semeton kenten. Sampun kenten ring pangringkasan wariga alit, Soma Paing. Nah, punika metuang urip 13 kenten. Nah, urip 13 puniki malih punika socane putih kenten. Nah, kadadosne punika warna soca sane becik ring Soma Paing Wuku Langkir inggih punika hitam, merah, dan putih kenten. Sampun kenten sane cen punika becik anggen titiang, Jik, kenten. Nah, niki Jik Dewa masukserah punika sareng sane madue weton kenten. Nah, yening punika pangapti ngrahina utawi sebagai penunjang pekerjaan, aktivitas sehari-hari, semeton punika ngamerluang taksu kenten, mangda mataksu kenten. Nah, punika ring Soma punika rereh sane mawarna ireng riantukan punika simbolne taksu kenten. Sampun kenten yening wenten punika pangapti mangda mawibawa, kawibawaan kenten. Nika ring painge nika rereh socane mawarna barak kenten. Sampun kenten yening wenten punika ngrahina minab ring pakaryan makeh berbicara, banyak berbicara kenten. Nika sane putih nika rereh riantukan simbol kawitan yening rereh ring angga punika kekuatannya berbicara kenten. Taler yening wenten punika semeton dados pangayah, kaluur laku kenten, utawi seneng punika sembahyang, madarma yatra, matirta yatra, kaluur laku kenten. Nika sane putih taler becik riantukan rika wenten simbol pangastawa widi lan kadarman. Nika metu ring langkir semeton taler ring wariga alit kenten. Nah, nika sampun kenten napi manten nika socane, Jik, kenten. Inggih, yening rereh punika nganutin sudut pandang Bali, kasta soca tertinggi ring Bali inggih punika mirah kenten. Yen rereh punika ring hitam, ring ireng, ring selem kenten. Nika kastane sane paling tegeh nika wenten keluarga mirah ireng utawi ring Bali punika kaloktah bangsing kenten. Nah, nika keluarga bangsing dados sampun semeton nganggen kenten. Sampun kenten terahne punika wenten kecubung kopi, kecubung teh, kecubung wulung punika dados kenten. Ampun kenten onik, black onik nika dados kenten. Nah, sarwa ireng punika becik, lesne wenten les kelor, les dadap wenten taler sane mawarna ireng, taler saluirne sane mawarna ireng becik kenten. Sampun kenten sane mirah napi kasta tertinggi punika wenten mirah bang punika. Keluarga mirah bang punika makeh kenten repahne wenten Windusara, Windusari, Menyangan Bang, Mirah Pangkaja, dan lain sebagainya. Sami nika dados yen sampun keluarga mirah bang kenten. Terahne wenten kecubung bang, dados giok merah taler dados. Lesne wenten les nagasari utawi les asem sane mawarna gading dados kenten. Nah, nika taler saluir sane mawarna merah becik punika kenten. Sampun kenten, sane putih napi, Jik? Nah, nika Nika ring mirahne nika wénten mirah cempaka putih, wénten mirah banyu kénten. Nah, terahane punika wénten kecubung rambut sedana, kecubung manik tirta, widuri bulan, widuri segara. Taler saluirnyane sane mawarna putih punika becik, lesne wénten les jepun kénten. Nah, nika sane wénten ring paweton semeton Soma Paing Langkir. Sane mangkin semeton punika, napi wastane sane ngraksa, minab sane cen punika pinih mautama, satmaka panunjang aktivitas utawi pakaryan semeton ngrahina. Inggih wantah sapunika, Jik Dewa matur, dumugi wénten pikenohnyane, Jik Dewa nunas sinampura, yening Jik Dewa wénten iwang, untat Jik Dewa antuk ngaturang parama suksma. Rahayu, rahayu.